Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sadaqallahul aliyul azim. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah subuh yang kami muliakan. Alhamdulillah, pada subuh hari ini, pada napinrengki sunge Puang Allah Ta'ala, nassabari siare-are niga passuroanna Puang Allah Ta'ala pura pigau. Purani massempajang sunna, purani massempajang subuh, millau doanni, bersikir, tennapodo natarima manengngi Puang Allah Ta'ala pakkasiwiatta, namancaji saba kita bahagia dunia, kelak juga kita bahagia di akhirat. Tennapodo pakkasiwiatta napassalamaki Puang Allah Ta'ala lino kuangnge, napassalama tokki matu esso ri munrinna, insyaallahu ta'ala. Jadi, iya parellu isukkuruki makkokkoe napinrengi tamo pasunge Puang Allah Ta'ala. Akan tetapi, parellu pada tapahang sini to malebbiku maneng engka hadir. Makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala pinrengiki sunge tu ada batasannya. Dalam artian, namo pekko lampena umuru'na tauwe, satu saat nanti dia akan mati kalau sudah sampai ajalnya. Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Dan inilah suatu kenyataan yang kita tidak bisa lupa. Ajal, hadirin yang kami muliakan, bisa saja datang tanpa kita sangka-sangka. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada, wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Deki gaga misseng makkeda aga tajama baja, bettuanna dena risseng makkeda tuo mupi je baja. Nah, oleh karena itu, hadirin yang kami muliakan, pede lo essoe, pede lo essoe, itu kita semakin mendekati namanya ajal. Pede isalaiwi lino, pede yang uluiwi telah akhirat. Ad-dunya fanaun wal akhiratu baqa. Dunia akan lenyap, dunia sementara, akhirat selamanya. Hadirin yang kami muliakan, ini suatu kenyataan yang perlu kita ingat. Kemudian, yang kedua yang perlu kita syukuri adalah kita diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi perlu to tu tapahang makkeda ternyata kesehatan yang diberikan Allah kepada kita itu, nasengngi dottoro, tidak ada manusia yang memiliki kesehatan yang sempurna. Engka tau, Bu, pamadising ulunna, degaga lasanna cedde'mo, tapi wedding jadi wettanna masalah. Engka tau madising ulunna, madising wettanna, tapi masalah si uttuna. De nulle makkedde. Engka tau, Bu, pamadising maneng alena, masalah si anakna. Ya, anakna namapapole lasa ulu. Dan lain sebagainya. Karena itu pesan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun." Pede lao essoe tu, Bu, Pak, pede makurangi kekuatatta. Kan seperti itu. Pede lo essoe, Bu, Pak, semakin tenaga semakin berkurang. Nah, karena itu, hadirin yang kami muliakan, dan pada akhirnya kita akan menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang mengatakan di belakang kita, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nah, karena itu, hadirin yang kami muliakan, umur yang singkat, kemudian kekuatan terbatas, ini perlu kita, Bu, Pak, memanage kehidupan kita ini. Bettuanna harus maccaki matoro, Ibu, Pak, kehidupatta, Pak, de nakkelorengngi Puang Allah Ta'ala madising, nakkelorengngi Puang Allah Ta'ala magala, nakkelorengngi Puang Allah Ta'ala, pokoknya segala-galanya kita bahagia dunia akhirat. Nah, karena itu, hadirin yang kami muliakan, ada hadis yang diriwayatkan oleh Al-Hakim dalam Al-Mustadrak. Nah, hadis ini dari Ibnu Abbas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menasihati seorang laki-laki. Nah, sering kita dengarkan hadis ini, mudah-mudahan menjadi pengingat. Pa itu di rupa tau, Bu, Pak, pattakalupangngi di, sehingga makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Apparingerrakko nasaba ro paringerrang makkiguni ri sesena to mateppe'e. Jaji iyaro oroanewe ro ipodangko Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Igtanim khamsan qabla khamsin." Aga bettuanna adanna Nabitta, engka lima aga-aga perlu mujagai. Iya gagai pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, tapi temporer, dalam artian itu tidak selamanya kau miliki. Bettuanna tidak selamanya kau miliki, engka batasanna. Nappani Puang Allah Ta'ala kuasa, iyana melo male Puang Allah Ta'ala nala bawammi. Aga pesenna Puang Allah Ta'ala, aga pesenna Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yang pertama, makkeda Nabitta, "Syababaka qabla haramika." Tajagaiwi ru umuru malolota di wettu de'napa natumatoa. Dalam artian, sining to malebbiku maneng ke hadir, iyako tu malolo mopa pakkeguna memenni umuru malolota sarekkuammengngi weddikki matu manyameng-nyameng narekko matoaki. Pakkeguna memenni umuru malolota, aja na sembarang tajama, aja na tasembarang tanre, aja na tasembarang tapigau. Kenapa? Karena ternyata usia muda itu menentukan, boleh dinamakan, weddikki makkeda menentukan segala-galanya. Ya, ko engka tau sogi, Bu, Pak, tu insya Allah magala i makkareso wettunna malolo. Nah, ko engka tau macca, profesor, doktor itu, masengngi profesor bawang tau e. Tidak semudah itu. Sayanna, Bu, Pak, kuas makkuye, jarang anak muda monro mangkalinga paccarama. Jarang to anak muda lo massempajang subuh, to matoa manemmi. Ini yang menjadi masalah. Padahal itu Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda Nabitta, "Sab'atun yuzilluhumullahu yauma la zilla illa zilluh." Engka tau, Bu, Pak, pitu matu, itu akan mendapatkan lindungan dari arasnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bettuanna jagai matu pole ri Puang Allah Ta'ala suri monri. Langsung Allah jagaiwi. Salah satu di antaranya adalah seorang pemuda yang rajin dan taat beribadah. Jadi itu, Bu, Pak, tu passempajang subuh e, nulle de napada-pada appalanna tu ko kallolo massempajang subuh siba tomatoa. Magai ko tomatoa pasti rajin, patisseng aleta me mate. Tu rajin memang apa, tu mate ga baja sang, ya apa namu de ka mega hala-halangiwi. Mega loni maga senna kutu dan lain sebagainya, sehingga banyak tantangannya na wedding jaji na kada Nabitta ro. Jadi hadirin yang kami muliakan, umuru malolota e. Karena ternyata batasannya itu umur malolo ternyata itu 40 tahun ke bawah. Jadi itu, Bu, Pak, ko tu malolo mopa tu makkareso memang na to. Kemudian selanjutnya nasa Nabitta, "Wa sihhataka qabla saqamika." Tapakkeguna adisingetta ri wettu de'napa natu malasa. Jadi tuli-tuli madising tauwe di. Magi mupana parellu pada massempajang mabbere jama itu. Takkalaki madising sini to malebbiku maneng kade lolengngi masigi mabbere jama. Satu saat nanti kalau kita sakit, namo de'na natalo mabbere jama, insya Allah selalu ada pahalanya itu. Apa makkeda paccata ya. Malaikat paccata itu. Kalau de'gaga ya haji anu. Tapi makkedai malaikat e, mayoki. Makkeda engka lo mabbere jama, magai, nasaba iyami sinnangi de'na lo mabbere jama, nasaba amalasai. Namannia ero melo mabbere jama ro. Alengngi appalang, namo de'na lo mabbere jama, pa iya biasa wettunna madising tuliang kaleng. Ala bisa karena biasa. Tapi ko tu malolo mopa na tu magala, de' nengka tu lo mabbere jama. Ko malasaki matu, manessa de' gaga appalanna itu. Pa makkeda malaikat, madising lagi de' nalo apalagi ko malasa memenni. Nah, inilah yang perlu kita, Bu Padi. Malolota madisitta kareso memenni. Sarekkuammengngi, Bu, pa bahagiki dunia akhirat. Kemudian selanjutnya, wa ghinaka qabla faqrika. Asugiretta sebelum datang masa kepakiranta. Bettuanna ro asugireng itu, Bu, Pak, ternyata ada masa jayanya. Setiap orang ada masa jayanya. Yang jelasnya, kullu man 'alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Tannia umuru e bawang ada batasannya. Kejayaan manusia ada batasannya. Pangka'na tengka-nengka na pensiun. Makkotoparo asugiretta, Bu, Pak. Itu tidak. Engka to biasa jaya tokona, sekarang sudah bangkrut. Banyak toko-toko besar itu dengan adanya, apa namanya itu, Shopee dan lain sebagainya kan. Ya, banyak yang bangkrut. Banyak yang bangkrut. Jadi makanya, ya, ko nalekki dalle Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, engka maka, usahakan harta yang kita miliki itu yang membuat kita bahagia. Aja nasogiki natu takkalupa. Kekayaan yang kita miliki itu usahakan itu yang menjadikan jalan untuk bahagia di dunia akhirat. Aja na makkada taroi matti ku pura murrede. Jangan. Tapi makanja'e mattiwi namanasu, aja matti namakku. Jadi, yang nyameng-nyamengi lino waramparatta, yang nyameng-nyamengi itu ya akhirat. Makanya caranya, Bu, Pak, iya tomi naweddingi napasalamaki waramparatta tu, hallala appulengenna, makanja appulengenna, anu hallala to, anu makanja to, menurut passui. Makkomi. Jangan kita terlena, Bu, Pak, dengan banyaknya hartata. Boleh jadi itu adalah istidraj. Istidraj jadi. Mega duita dari hasil yang haram, boleh jadi itu yang menyebabkan kita nanti akan hancur. Kita akan hancur. Nah, karena itu pesanna Nabitta he, sogiki ingerrangi Puang Allah Ta'ala. Aja tallupai Puang Allah Ta'ala. Wettunna maperri massempajang, massempajang, sisenna sogi de. Nah, karena de jama sigi. Hati-hatiki. Sini to malebbiku maneng ke hadir. Kemudian selanjutnya, wa faraghaka qabla syughlika. Waktu kosongta sebelum kita anak sibuk. Tapi Bu, Pak, ko melo mabbicara waktu kosong tau na de gaga to tanna sibuk maneng makkokkoe. Paggalungnge makkokkoe sibuk to, padangkangnge sibuk to, passikolae sibuk to, sibuk maneng tauwe. Makanya kita harus pandai mengatur waktuta. Itu wettu parellu ladde, Bu, Pak, di wal asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Tatoroi wettutta sini to malebbiku maneng hadir bahwa ini yang mau saya lakukan ini, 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 ini. Aja na pada ada angkangetta batta balu, makkada ko melo urusu baja, ko melo balu, akko makko, akko, akko, akko. Jangan. Silahkan itu urus itu dangkangetta, tapi perlu juga kita memanage waktuta makkada iye, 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 perlu jamahi. Apa ko mabbicara aga senna sibuk, tu sibuk maneng, seluruh orang sibuk. Nah, dan pada akhirnya kita akan menghadapi namanya kematian. Ya, bangi sukkuruka, Bu, Pak, Alekki disi-disingeng Puang Allah Ta'ala, alekki apetiro Puangnge. Kita sudah melaksanakan sholat subuh seperti ini. Nah, mudah-mudahan Allah memberikan kita petunjuknya supaya kita istiqomah melakukan mupa karena perintahnya Puang Allah Ta'ala. Kemudian, wa hayataka qabla mautika, kehidupan kita sebelum mati. Nah, inilah hadirin yang kami muliakan, lima pesannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, boleh dikata bahwa iyana pappenyamenna Puang Allah Ta'ala mewakili semuanya. Ini terpakai guna ini. Nah, kemudian hadirin yang kami muliakan, iya limaewe aga-aga he, kappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Kita tidak akan mungkin mempergunakan usia mudata dengan cara yang baik. Kita tidak mungkin mempergunakan hartata dengan cara yang baik, waktuta dengan cara yang baik, kehidupanta, kesehatanta, dan lain sebagainya, kecuali hanya dengan pertolongan Allah dan perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jaji iyana Bu Pak melo yaggurui makkokkoe, makkada aga je ro ipigau bare sarekkoammengngi natulungi Puang Allah Ta'ala. Apa bangsanata na dene ro lo massempajang subuh Bu Pak bennengngi tenna patiroanna Puang Allah Ta'ala tu. Kita tidak akan bisa. Manusia berusaha tapi Allah yang menentukan. Nah, karena itu sarekkoammengngi Bu Pak, wedding le pakkeguna umuru malolota, waramparatta, kita harus minta pertolongan kepada Allah. Pekku carana natulungi Puang Allah Ta'ala, "Wasta'inu bis sabri was shalah." Haruski, yang pertama, sarekkoammengngi natulungi Puang Allah Ta'ala, haruski sabbara. Dunia ini, Bu Pak, perjuangan memang. Iyatu idi to mateppe'e sitongenna, onratta memang lino manynyameng-nyameng, tapi lebbi pa matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala onratta manynyameng-nyameng. Jadi dunia itu tempatnya orang diuji, tempatnya orang ibtila. Onratta makkareso. Jaji onronna to mateppe'e pada hakikatnya itu bahagia. Ilaleng pi kuburu'e, kemudian napatama pi suruga Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi makkaresoki, "In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha." Pede mega decetta, pede mega decetta, kita akan menuai apa yang kita hasilkan. Itu saya sudah sering sampaikan ke kita, yaseng Irsyadul Ibad, saya pernah baca di situ bahwa salah satu ayat yang bahaya dalam Al-Quran itu, "Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yara, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yara." Nigi-nigi to matana decenna, ipitaiwi deceng. Nigi-nigi to mega jana, ipitai ja. Pole ri Puang Allah Ta'ala. Itu ayat bahaya. Magi na bahaya, maga kira-kira Bu Pak ko itimbang amalata, pasti maselaki matu. Makanya manu ko mega jaku ye, na decekku e. Ye manu ko mega decekku, na alhamdulillah. Nah, inilah yang perlu kita pikirkan. Jadi dunia ini yang kita tempati, Bu Pak, sabaraki di. Iya natulungi, ko meki natulung Puang Allah Ta'ala, harus kita bersabar, bersabar apa? Melalui proses. Meloki lolongeng pammasena Puang Allah Ta'ala, sempajang subuhki. Salat subuh itu, Bu Pak, termasuk salat yang sulit. Melopi matinro, matakkoki, dan lain sebagainya. Makanya kita harus bersabar. Iyapa natulolongeng pammasena Puang, sabaraki. Paling sabaraki. Insya Allah. Tidak selamanya kita seperti ini. Suatu saat nanti kita akan meninggal, insya Allah. Tapi teki Puang Allah Ta'ala. Tomatoa malebbiku maneng ke hadir, umur 60-an, 70-an, sabaraki. Sini to malebbiku maneng hadir, bapak-bapak, tomatoa malebbiku maneng, sabaraki di. Kita tidak lama lagi tuh. A'maru ummati ma baina sittin ila sab'in wa aqalluhum man yajuzu dzalik. Umuruna ummaku antara 60 na lettu 70. Cedde mi liweng 70 e. Tomatoakku 60, 70 tahun, bersemangat ki melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Kita meminta kepada Allah supaya kita husnul khatimah. Karena puluhnya napaccappuruki ja Puang Allah Ta'ala. Itu Puang Allah Ta'ala kuasa di kita selalu meminta kepada Allah. Kemudian setelah bersabar itu, wasta'inu bisabri wassalah. Iya ko meloki natulung Puang Allah Ta'ala, assumpajaki. Assumpajaki. Dalam sholat itu Allah Subhanahu wa Ta'ala, pokoknya kalau kita sholat itu, yakin dan percaya Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menolong kita. Sempajaki, pekko cara meki natulu Puang Allah Ta'ala, na tassempajang. Loki dangkang meki sogi, meki taralamana gagatta ko pasa, pekko carana natallupe Puang Allah Ta'ala. Saya pernah bercerita, Bu, Pak, ya. Mungkin sudah pernah diliput itu saudara-saudara kita ini nih. Saya pernah membawakan ceramah seperti ini di Pinrang. Engka tomatoa, Bu, Pak, napulangnga, makkeda, "Ustaz, cobanna mana massempajang maneng ro paggalungnge, ais. Nah, insya Allah namanyameng nyawana paggalung itu." Benne massempajang manengngi, naperhatikan manengngi bere jamae. Insya Allah, napiteki, Bu, Pak, wassele Puang Allah Ta'ala. Makaka, magi nengka makkoki ro, magi nengka koro tepo, makada makku Ustaz e. Iya ro iya naseng Ustaz, pagalung akasi. Dewa poborro ko yolota maloa galukku. Tapi deji sedding na situmpu wassele resoku sibawa resoku to. Maka kapekko yaseng we, maka ka reso deje nengka nasia deje tuli, artinya de nasiaga duppa. Ka makkoro pagalungngi makkokko di. Samanna mellimi te gaba. Samanna isapi mi commo racung gabae. Nala di cimenre mo gabae 600 na kapal 500 di. Ini batasannya. Jadi iro ya naseng Ustaz kasi. Kappa galung atau ina pura massempajang subuh makkoe lona galungnge. De nasawa tinro. Ina tette 10 lisu na pole galungnge. Lisuna. Diona dan lain sebagainya. Bangngi matu teloro, lo kasi masigie. Lo na masigie mabbere jama sempajang loro. Purana massempajang loro. Tumanre na nappa istirahat. Pura sinaseng assara matu, aga senna tang wettu assarae, lo kasi massempajang assara. Pura massempajang assara tu lo na galung cinampa. Sekira-kira 5:30 micawe ni mangaribi lisuna. Diona nappa kalo mappanguju ko masigi massempajang mangaribi. Pura antara mangaribi, lisuna bolaku manre nappa massempajang issa. De gaga sempajakku nasa wella. Watoro i sempajakku, watoro to agalungekku, alhamdulillah. Siagi-siagi naseng gaba naduppa bali karukku, siko atoro ya uduppa. Na de naseng ya waccommo. De to naseng wadacu. Iya ko rabba maneng asena bali galukku, iya bawa tojo aseko leleku. Jadi makkeda te aga naseng pake-pake ji. Aga mi pake-pake Puang Allah Taala ulri maddennuang. Nah, itu. Jadi makkedaka, "Wasta'inu bis sabri was shalah." Natulungi Puang Allah Taala pataperhatikangngi sempajatta. Nappani tu bupa tangkalinga, tannia paggalungnge banna tulu Puang Allah Taala ko makanjai sempajanna. Namo idi padangkangnge natulu tu Puang Allah Taala. Namo idi paddare'e natulu tu Puang Allah Taala, namo idi pagawai natulu tu Puang Allah Taala. Makanya itu ada program termasuk di Kabupaten Pinrang sekarang itu, alhamdulillah, pemerintah di sana digalakkan orang sholat berjamaah, terutama anak-anak. Itu anak-anak Pak Guru massumpajang, Bu, Pak, dia anak tetap Pak Guru massumpajang. Abu, insya Allah. Ya, ko makanja sempajanna anakta, insya Allah kita akan mendapatkan. Tapi aja tassempajang bawang. Agguruiwi ro sempajangnge ro. Apa engka tu tellae rokonna, engka sunnana, engka makruhnya, ada yang membatalkan, tagguruiwi. Bagaimana caranya kita bisa khusyuk dalam sholat? Itu, "Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi sholatihim khashi'un." Assumpajaki sini to malebbiku maneng karir, pasti natuluki Puang Allah Taala. Iya, kan sempajang. Nah, kemudian selanjutnya, sarekkuammengngi natulungi Puang Allah Taala, iyaro denre makkada kata guru itu, makanya kita harus selalu membaca Al-Quran. Mangajiki, mangajiki, mangajiki. Saya teringat, sampai sekarang selalu saya ingat, Bu Padi, loka waktuku sama pergi ke Kairo itu, kalau Mesir massikola. Loka mangolo ku gurutta almarhum Pak Baja. Upauangngi makkada, "Ka Puang, mengka lo Massere massikola makkokkoe. Apa yang saya harus lakukan supaya sukses di sana?" Apa tenniaka tau acca, tennatoka tau jago, saya cuma mau berani nekat pergi ke sana. Makkeda anu, Mbo, tuli mangaji ko naseng. Cukup satu juz satu hari. Ternyata tidak cukup hanya mengaji, tapi ternyata perlu yaggurui tafsirnya itu ayat. Taggurui akkattana itu ayat ko engka tabaca. Taggurui akkattana aga ji bettuanna ayat e, nappa yakkamalakeng. Supaya kita termotivasi untuk itu. Makanya saya lihat itu pada kita toh. Itu pasukannya Hamas di sana di Palestina itu. Setiap dia mau pergi mengangkat senjata, termasuk Ismail Haniyah, kita lihat itu yang dibunuh di Iran, di. Ternyata setiap saat dia membaca Al-Quran. Karena Al-Quran itu memotivasi kita, memotivasi, memotivasi, memotivasi kepada jalan yang baik. Jadi, ya melo upawaki angajiki, tapi jangan lupa mempelajari tafsirnya Al-Quran. Silakan anakta tapakkapala korangngi. Tapakkapala korangngi anak guru, anakta bupata, tapakkapala korangngi anakta, tapakkapala korangngi, tapi jangan finish dengan hafalan Quran. Kenapa? Karena Al-Quran itu hudal lil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Artinya, jadikan anak kita menjadi orang bertakwa karena ketakwaannya dia bisa mengamalkan Al-Quran. Kalau dia sudah menjadi bertakwa, anakta namaupa kidi tomatoae. Nah, seperti itu. Nah, kemudian selanjutnya, sarekkuammengngi natulungi Puang Allah Ta'ala, bare salamaki lino, salamaki akhirat. Jangan kita lupa Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan doata. Selalu kita berdoa. Allahumma inni, atau Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Illolongngi, mangillauki ri Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi nalengngi apatiruang. Nalengngi petunjuk Puang Allah Ta'ala. Itu tadi saya bilang bahwa kita tidak akan mungkin datang di masjid ini, kita tidak akan mungkin melakukan perintah Allah tanpa adanya petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi lolokki, purki massempajang, lolokki. Al-huda wat tuqa, illolokki sarekkuammengngi kita bisa menjadi orang bertakwa. Kan pernah saya bilang di sini, di. Wasa biasa kilo pulang. Makkeda itu, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ayat itu berada dalam surah At-Talaq. Kenapa ayat itu berada dalam surah At-Talaq? Itu suatu isyarat bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa nigi-nigi punya problem dalam keluarganya, punya masalah dalam keluarganya, iya ko mitau mui ri Puang Allah Ta'ala, namateppe mui ri Puang Allah Ta'ala, maka Allah akan menjadikan itu basirah, itu atitta bupa napaccahayai Puang Allah Ta'ala, sehingga kita bisa menyelesaikan problem yang kita alami dalam keluarga. Bertakwaki kepada Allah. Dalam artian pigau parentana, ini pappisangkana. Nah, itulah perbanyakki doa. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Meloki najagai Puang Allah Ta'ala, bare mabelaki pole ri abalae. Kan sudahki juga saya kasih tahu, di. Yulangi meni cara mai, di. Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Aga nasa Nabitta, tabaca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Tabaca katellu ko purke, ko subui. Tabaca toi katellu ko arewengi, insyaallah najagaiki Puang Allah Ta'ala. Yako mega ladde ulawetta, loki botting mitoki na hipnotis to, mitoki na jambre, tapi tabaca, "A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaqa." Iyaro tabaca napau Puang Allah Ta'ala anu Nabitta. Iyako tabaca ro parillo doangngi ko engka talaui, leppangi onrong. Tabaca ro, insyaallah passalamaki Puang Allah Ta'ala sampai kita tinggalkan itu tempat. "A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaqa." Insyaallah salamaki Puang Allah Ta'ala. Engka kaji mulai ceko Puang Allah Ta'ala jagaiki. Nah, kemudian selanjutnya, sarekkuammengngi natulungi Puang Allah Ta'ala, pamegaiwi salawata, tuli massalawaki, Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Apa artinya ini, Bu, Pak? Jangan kita terfokus dengan bacaannya, tapi kita terfokus kepada Nabi Muhammadnya. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Eh, Puang, assalawaki, appasalamaki ri Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu sudah dirahmati, Nabi Muhammad itu sudah diberikan keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mage bupana tu massalawa, sarekkuammengngi salawaki tokki, sarekkuammengngi passalawa tokki. Sarekkuammengngi amasei tokki, passalama tokki. Pekko carana, iya ko meloki salawaki amasei pole ri Puangnge, passalama pole ri Puangnge, ingngerrangi Nabitta. Ingat tujuan pokoknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus di permukaan bumi ini. Aga tujuanna? "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Melo pakanjaki sipata. Nasaba ade, namo pekko garettata, imo maja sipa, manessa dega to pujiko. Makkunrai makkoto namo pekko cantik nanata bu, iya na maja sipa. Mitau maneng ore madeppi ritu. Kan makkuero. Namo pekko pangkata, namo pekko agatta, iko tu maja sipa, dega tu papuji. Itu mungkin rahasianya. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus untuk memperbaiki akhlaknya manusia. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Ingerrang karawe nabitta, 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 nabitta. Laiamasewi, ripassalama pole Puangnge gara-gara itu. Termasuk adalah gara akhlak. Ya, ale contoh Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam etika kita, perbuatan kita, perkataan kita, insya Allah namaseki Puang Allah Ta'ala passalawaki, namaseki Puangnge, makkotoparo passalamaki. Kemudian selanjutnya, termasuk ko meloki bupa natulu Puangnge, namasei Puangnge, kita harus banyak-banyak istighfar dan taubat. Bulan ini kan bulan Muharram nih. Ini harus ki banyak-banyak bupa istighfar dan taubat. Itu peristiwanya puasa Asyura kan gara-gara Nabi Musa alaihissalam ipassalama di Laut Merah. Gara-gara niga senna Fir'aun yang ditenggelamkan di Laut Merah. Pertanyaannya sekarang, hadirin yang kami muliakan, pembelajaran apa yang kita ingin ambil dalam peristiwanya niga senna Fir'aun dengan Nabi Musa? Saya ingin katakan kepada kita semuanya, aga passabareng nailabu itu Fir'aun tidak ada lain kecuali masalah kesombongan. Na de nangkalingai bacana Puang Allah Ta'ala melalui Nabi Musa sibawa Nabi Harun. Siapa itu Fir'aun? Dia seorang raja, dia seorang pengusaha, apa, penguasa. Nah, jadi idi matanre pangkana, hati-hati ki. Aja tatakkalupa naparagaki Puang Allah Ta'ala Fir'aun. Iya. Tidak ada kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala mau. Jangan gara-gara kita punya kelebihan, nicapa maneng tauwe. Jangan gara-gara kita kaya, kita mau melakukan seenaknya. Jangan, hadirin yang kami, engka Puang Allah Ta'ala. Itu sinai ko engka tau mate, engka gagatta lenya. Karena inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kenapa? Supaya kita ingat bahwa appunnanna maneng pale Puang Allah Ta'ala ko lino. Alena mabbere, alena marala. Hati-hati ki sini to malebbiku maneng, kan Firaun itu ditenggelamkan. Jadi ko meloki napassalama, assipaki pada nasipa'na Nabi Musa sibawa umma'na. Mangkalinga baca, napigau parentana Puangnge, alhamdulillah. Ipassalama pole ri pola. Jadi makanya aja appuasaki, silakan mappuasa. Appuasaki pada hari Asyura, kan laba ni di. Kada Nabitta i, iko tuo mopa matu, namo tanggala 9 hari Tasua metoka mappuasa. Engka to makkada meto aya mappuasa, napuasa to tellungesso. Aserana, kemudian 10-na Muharram, siba 11-na. Nah, itu. Engka to makkada, "Ustaz, maga pale ero lo, ko esso Asyura lo maneng te melli patapi. Loni melli sinru, loni melli cere, loni melli oring dan lain sebagainya." Saya kira tidak jadi masalah. Justru makanja itu, di, bukan bid'ah itu. Walaupun ada mengatakan hadis dhaif, bahkan maudhu katanya, tapi kan banyak turuknya toh. "Man wassa'a ala nafsihi wa ahlihi wassa'allahu sa'ira sanatihi." Nigi-nigi pasagenai alena wettunna ko esso Asyurai, isagai sempoyangngi dalle'na 1 tahun yang akan datang. Itu. Jadi makanya makkunrai kap, pada pole moki ro melli saji wettunna esso Asyura, Bu. Hah? To, melli noring. Nah, iro makkunraie, lui pasae mabbalanca to. Bare masempo dalle, idi oranewe. Aga tapigau pura wettunna esso Asyura? Hah? Iya ko meloki, Bu, Pak, masempo dalle to, alengi di beneta nalo mabbalanca. Iya ko parellu, alliang ulaweng. Namo de, namo cedde mi, namo 10 mi garang. Ai, manyameng nyawana tu. Manyameng nyawana tu, idi manyameng to nyawata, masempo dalle ki sidi to malebbi kumana ki hadir. Banyak ulama telah mencoba, itu ada mencoba 30 tahun, 60 tahun. Ternyata masempo dalle itu kan. Nah, itu hadirin yang kami muliakan. Jadi, yang jelasnya kita harus banyak istighfar dan taubat. Karena dosa itu, Pak, sumber malapetaka. Iyana mega dosata, masessaki lino, masessaki akhirat. Tapi alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala, ada namanya istighfar, ada namanya taubat. Dan yang terakhir, jatuh ke malam peladde, Bu Padi. Yang terakhir sekali, iyaro mega dui tassidekkaki. As-sadaqatu taruddul bala wa tazidu fil umur. Insyaallah, natolla bala tu passidekkae. Insyaallah, natuluki Puang Allah Ta'ala. Marekka-rekka dalleta, Bu, pade na memang laku balu-balu, tassumbakki. Insyaallah, nasempoakki dalleta Puang Allah Ta'ala. Kemudian anreta, inungetta, perhatikangngi. Aja na sembarang tanre, aja na sembarang tinung. Kenapa, Bu, Pak? Makkeda Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bihi." Setiap daging yang tumbuh dari makanan yang haram, tidak ada lain, degaga lain pabbissana sangadinna api neraka. Nah, oleh karena itu, isimpulkan, Ibu, Pak, ceramata subuh di, kesimpulan yang pertama bahwa dalam ajaran agama Islam, terutama Ahlus Sunnah wal Jamaah, itu ada ikhtiar dan doa. Akkaresoki sesuai dengan agaga petunjukna agamata. Tellumi agaga perlu dipakanjaki, karena itu kandungan agama. Pakanjaki appassiwatta ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian kita harus taat hukum, karena Al-Quran itu ada hukum di dalam. Kemudian yang ketiga, pakanjaki amalata, pakanjaki sipata. Yako makanja passiwatta, makanja carata melaksanakan hukum, makanja sipata, insya Allah salamaki. Apa namo makanja sempajatta, makanja sipata, ko majai passiwatta ri Puangnge, abala tu itu. Makanja passiwatta tapi de tassempajang, salah tu itu. Jadi, iya dewa situju itu, makkeda sisa miccuku, cenga, pura massumpah, salah itu. Pekko yaseng salah, Pak. Magampang ladde mi di agamata, he. Makkogaro carana Nabitta massumpajang. Makkogaro carana Nabitta massumpajang, kada ingerra bammi di tulo masigi, salai. Ena cocok. Namo pekko jagona tena sama tasawufu, jago naseng lino makkona dena para-para sampajana Nabitta, salah itu. Ai nakala cuku bawa cenga dena jena wingerrang Puang Allah Ta'ala pura massempajang, salah. Manessa tamo ranaka. Ya, aja nami kala carita, namo kebbeng, namo maga. De nanre api, de nanre anu, na de nakkoro carana Nabitta massempajang, manessa salah. Iyami ro makkada kunnu, de nakunnu kallengi patarona panrita tadi pada lengi. Tapi ro kada cukup na cenga, ningerrang Puang Allah Ta'ala pura sama massempajang, kumi lada-lada tu dan pura massempajang, salai. Manessa salah. Magi wakkada salah, Bu, Pak, saya berani katakan seperti itu. Nasaba de nakkoro carana Nabitta massumpajang. Nabitta yala contoh. Makkoro, Bu Padi. Jadi itu kesimpulan yang pertama. Kesimpulanna heng, karo denre pesanna Nabitta, maloloki, sogiki, madisikki, magalaki, tapakkegunai pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Insya Allah, manyameng linota, manyameng akhirata. Sebagai penutup, pada loki me ikhtiar dan doa. Milodoki ri Puang Allah Ta'ala. Apa yang telah saya sampaikan ini, kalau itu berupa perintah, milodoki bari ulle pigau'i. Iya pale kongka nula larangan tadi saya sudah sampaikan, ilodoki sarekkuammengngi najagaiki Puang Allah Ta'ala, natulungi Puang Allah Ta'ala nulle niniri, sehingga, Bu, Pak, deni pigau ro jama-jamangnge atau pada salama lino, salama akhirat. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.